Bonjour. Je suis actuellement touché par la force d'évocation d'un livre qui vient de paraître fin 2024. Je le médite depuis plusieurs mois. Il s'agit du livre Le Cygne, aux éditions Adira. Ce livre reprend intégralement un texte déjà plusieurs fois édité, en y ajoutant des annotations entièrement nouvelles. Le cygne est donné à l'homme moderne, pour qu'il sache enfin qu'il est possible de sortir du marasme dans lequel nous entraîne le matérialisme exclusif. Je sens que l'homme n'est pas qu'un animal pensant, encore moins une mécanique biologique. Ne serait-il pas plutôt le reflet sur Terre de la puissance qui crée l'univers en permanence? L'auteur n'annonce pas l'imminence d'un monde nouveau. Il rappelle à l'humain qu'il vit depuis des millénaires dans un monde corrompu, où le mal domine de plus en plus le bien. D'où vient le mal ? Interroge le cygne. De l'homme, répond-il sans hésitation. Je découvre que l'homme empêche la création de s'achever. Tout ce qui existe est un et enfant de l'amour sur l'espace infini. Nous avons été créés de l'amour et nous ne vaincrons le mal que par la réapparition de l'amour du prochain partout sur Terre. Il n'y a pas d'amour sans liberté. L'homme est créé libre. Libre de refuser de se joindre à la création. Libre de refuser de se fondre dans l'infini. Je lis que le point de non-retour du mal peut se produire si l'homme persiste dans cette voie. Pourtant, il suffirait qu'un petit reste de femmes et d'hommes choisissent en conscience sur plusieurs générations une autre voie. Celle de toujours maintenir active la puissance créatrice de l'amour. L'amour qui gît comme un aigle blessé au fond de soi. Ce n'est pas ce que tu crois qui te sauve, c'est l'amour que tu donnes. L'homme peut réintégrer sa coquille édénique. Son soi peut se souvenir de lui-même. Le monde peut changer. L'amour est l'invisible échafaudage de l'univers. Pour moi, c'est un livre que je lis, relis et que je médite. C'est une boussole dans un monde sans repères. Plus d'infos sous la vidéo. Pour ne pas sombrer, il faut d'abord aimer l'eau fondamentale, l'océan de bien infini, l'océan de bien